Te jirpo jirpi atum, nanglitum ke pirthe klemlo. Today la ta Langkami yo, Langkami YouTube channel ta. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who doubt it. I got facts over facts over tracks. It's a task, it's so fast. Anpar ke hedi jirpo jirpi atum dolang, neli dak netum arong osomar aphan hedi ajakong kelang, mane komatsi kangtang ma kelang la kelang, netum aphan nangpaklangpo, latum aphan neli non jakong chepaklang, mane kachingvai. Line abang ke lalo, mama laso line kapaparun hedi, hala lo jakong kangtang nai. Nang jongsi lapu line abang si lo te nang chai depo. Nang jongsi lapu bai pon un te nang chai po. Nang lang lang ta. Amen te than lo te cheng la. Amen lo lo lo. Amen lo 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 ta. La, tante to nang lang la. Oh. Banyak tangan pakai. Oh. Lungtong rem, ok dei, non aklar samsa, aklar samsa hu. Samsa hai jelo dei ya, kuning rem hok. One, two, three. Abang pulote chanda lo dei. Lalo dei, jirpo jirpi atum. Pen la pulote kidin aphan lo dei, jirpo jirpi atum jo. Kardom jirpo jirpi atum, nanglitum ke pi birta lo mesen lang bo kadokave ta. Ning thelo kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, lapen nanglitum ke pini ke pisi klemji. Neli ke kam keklem dam aphansi non kedampo pulo, kebarpo pulo, amatsi vlogs chobonai ponpinpo pulo pini abang ta, lasi kadokave tame kecheng pen kejut an nanglang tha, neli pisi keklem ma nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lapen nanglitum tame kam keme asai keme nanglitum ta klem ponnon. Tangte jirpo jirpi atum neli dampo. Jirpo jirpi atum, nanglitum ke kereng avar sahan kopisi keklem pulo, neli ke yo theklonglo bo, neli ok si chojor pon ronglo. Nanglitum tame kereng avar sahan ke klem nangpo, therak nangne mate lalo, lahai ke ilitum katherak nangji alam ave. Kopine chobai chokai bang aphan chokai choki pensi katherak nangji sitame yo. Lake abo nangkele hedi, ne pik yo, angse tom abo thepo thepo. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat do-an aphanta neli choningrilo, mane lahai kam keklem hedi therak nangne lalo yo. Komane along pen poisa ram pen chipipedet ho, komane along pen chohangdet, lahai si chipipedet abangsi therak nangji, lasi neli abang ke hedi therak re pin pen ok tame chojor dunlo. Nanglitum nangkelang abang ke mene amonit ta therak re do pu tahai mane hedi sitame neli abang lahai therak relo yo. Nangthanpo dei ho. Lapen ne dolang jirpo jirpi atum, puthot lapu lang ok nat ta dolang, neli nangpaklang ponpo pini abang lang ok pen boiler lapu. Oh, ha. Yo. Lang ok ta dolang. Jirpo jirpi atum. Non nat ta abang hedi, la-an si neli mane ulai ponchotlo, dolang arlo hedi. Non abang ke la-an si ulai ponchot lang ya. Arlo ta dopik lang hedi. Nanglitum abang tame ladak Satgaon along lapu Sarsinot kedam atovar si hekonoi laso plat ke. Lasi lang ok ta nanglitum hedi nam ponji pulote yo. Akethe kethe ta long ponji, angse dopik dopiklo lake. Lapen hedi nanglitum he wholesale pusitame he ladak pen long ponji, nanglitum nanghumri tha. Dak labang ke Pongkos, Pongkos lo. Labang ke Ro. Lapen hedi, labang ke Chanda ta do, Chanda lo labang ke. Non abang ke hedi, adap prang amatsi customer ta kom lang pu amatsi la-an si ulai chotlo hedi, kalite. Mo heno dak ta theklo mati amatsi arlo si dolang, arlo. Jirpo jirpi atum lapen nanglitum ok lang tung lang ma ke-ong, arlo nangpaklang po. Yo, jirpo jirpi atum, pharo isi ra phokep mana pondet noi pu tang kali de lake ha. Oi. Lai, pharo isi ra phokep kali de, alin si kilin ji jirpo jirpi atum jo. Kepik kepik. Labang ke Pongkos lo de, Pongkos ok. Dolang. Lapen jirpo jirpi atum non abang ke lalo ho. Labang pulote chanda lo dei. Chanda lake ilin do jibon ho, thepik thepik lo ya, nanglitum. Nang tame, lapen dolo. Thank you, ching ho. One, two, three. Non adap ko, kom re lang. Mo nangle thupo, lahelo yo. Ro lo lake. Ake thepo, ke thepo. Lalo jirpi jirpo atum lasi ne abang ke hedi, lahai si choklem rong lo. Last lo, jirpo jirpi atum neli abang ke hedi, lapu chopaduk lo, klem lo, lasi nanglitum tame lason klem mo therak nangne lo, kereng aphan ke kadokave ta choklem nangpo, chodam nangpo, lalo. Lahai ke legal ke, illegal kali ke, chobai chokai mane bang han thokai thoki kali ke. Lasi lo, kaike arnivang kecho kejun lahai aphan ili epok han he, lasi choklem lo neli ta.